Halleluiah. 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 I Jesu neih hoih ngiat hi, amen. Nuntakna hong kawm lai-a ama hoihna tawh nisim naisimin hong tuam den a, ama biakbuk ah hong puak den, a hun a hun simin ah hong kalsuanpih den Jesu minthanna ngah ta hen. Tua Jesu i letsakna i vekpi in dingto ni in ah, Pasian min phat nuam ahih manin a mai lamah ahi thei teng pai ni in ah, tuni in ah nupite hun, kal tawpna hong let den uh maw, kha tawpna ka cihna. Tua hong let den uh, mimal a pai khin thei teng, a pai thei zahzah, Jesu min phat nuam, liansak nuam, pahtawi nuam ahih ciang i hih thei zahzah in ah, a mailamte a pai khawm in ah, i Topa bia khawm ding hi hang. Tu in ah masa in ah, ei le ei kisiansuahna bangci dih a, Topa aw mun hong luah in maw, kihawm suahsakna, zetna tuamtuam hong lut ding, lungkhamna tuamtuam om ding hi hang, tua teng tui suahsak in ah, Topa aw, nangmah mun kong pia hi, Topa ka mun kong awngsak hi, ka lungsim sungah hong luah in, nangmah nong ompihna a lamdang takin ompih ngiat in ci in ah, i vekpi in ki-apna mimal khat kimciat nei phot ni. Oh, nangman tuni in Topa, tu laitakin Topa, thu lamdang tuamtuamte Topa piang a, Topa leitungah, oh, khasiat huai mahmah Topa, nuntakna tampi tak Topa, oh, naupang nono Topa, thei nai het lo Topa, a sia le pha zong khentel nai het lo Topa, nuntakna hun khat Topa, oh, leitung in Topa kisia lua ta hi Topa, oh, nangmah nong pai ding zong nai tektek ta hi cih zong Topa ka thei hi. Oh, nangmah nong pai ding Topa, kiging khol ngak khol ding Topa, ka tate Topa, kawmna khol Topa, nangmah nong masa kei a, na mit nauta tawh nong en in ah, tua Emmanuel Pathian Topa, nangmah nong ompihna teng hong kilatsak den nangin lungdam ung Topa. Oh, Topa, nangmah nong itna lian lua hi Topa. Nangmah kote tawh kithuahpih lo hi lecin Topa, ka nuntakna teng Topa, second khat sungin a bei thei nunna dinmun ah Topa ka om den hi nisim. Ahi zongin Topa, nangmah nong kithuahpih den ah, oh, nasemte nasepna mun ah, sangkahte sangkahna mun ah, ahi zongin vai tuamtuam neihna munte, oh, nau neite, nau piangte, nupite Topa, ka omna ciatciat uh ah Topa, ka pawlpite Topa, nong kem a Topa, nong kalsuanpih den hangin lungdam ung. Oh, Topa, tuni na biakbuk sungah Topa, tuni khat vei kong pai kik uh ah Topa, oh, nangmah khe phungah kong zuan kei uh hi tuni in Topa. Oh, nangmah minphatna Topa, nangmah biakpiaknate Topa, nangmah nong kithuahpihna Topa, nangmah nong ompihna le, oh, no suahsak, no suahthakna ngah ngiat in hih munah, oh, nangmah khe phungah Topa, lungnopna ngah ngiat in Topa, vangik mite Topa, nangmah mai ka kiangah hong pai, tawldamna kong pia ding hi cih mah bangin, oh, ken tuni in Topa, kote in bangin pua bang kei hiam, ken ka lawh ka thei kei hi. Ahi zongin Topa, nang mai-ah tuni in ka bek vua kong pai ngiat uh hi. Nangmah in Topa, nangmah nong ompihna le Topa, oh, a lamdang takin kong kithuahpihna hong latsak ngiat in, Jesu min suangin thupha kong ngen hi. Oh, halleluiah. Lungsim hong lawngkha mahmah khat tuni-in ah kong gen nop om hi. Ei zong i zak tek mah hi-in ah tu laitakin a beisa Tuesday ni-in ah sang naupang bangmah thei nai het lo mi 19 nuntakna bei. Tuate i za a tu-in ah tuhun ah leitung nuntakna bangci dih a khat veivei i kim a pam ei mahmah zong e nu le pate zong tate kinei tek ci leng pilna kideihsak tekin tuhun ciang ka muhmuh cianga tua news bang ka zak a kei ka khitui kei ve. Topa aw bang hi, hihte bangmah thei nai lo, het lo hi a bangci dan a maw? Tua kum 68 khat pha khat ngaihsutna bangci dih a khat sia suak gawp pong e. Topa aw hih amau nang sang nai het lo, nang zong thei nai het lo, a sia pha khen thei nai het lo khat nuntakna hih dan a bei gawp cih. Tuni zong i tate pil nading, a hoih nading, cidam nading, cidam thu ngetngetsak hi ve maw? Tu-in ah i tate hong kem, innkuanpih sung kem. Ei zong tua dinmun ah om lo ding cih kigen thei lo e. Tua pen hi nunsuak khat peuhmah in i nasepna i zong tua sang bek hi tuan lo, a koikoi ah a piang thei thu ci ni. Nasepna i zong ah inn mahmah zong a piang thei thu ci ziau ni. Ei hong tua kawmkal ah hih Emmanuel Pasian in hong ompihna taktak kilang. Topa in ei hong tonpih lo hileh, Topa in ei hong kalsuanpih lo hileh, Topa ompihna om lo hileh, a second a second ah nuntakna bei hi. Tua kawmkal ah Topa in ei hong kithuahpih, a tate nusia het lo. Tua tungah tua pen lungdam ko ngiat hi hang. Topa nangmah na ompihna hong kilangsak in, Topa hong tonpih ngiat in, nangmah thu sungah nuamsa ngiat sem cing i vekpi-in ah khatvei ki-apna nei ni. Topa nangmah na hoih ngiat hi. Kote in Topa nangmah deih bangin Topa nangmah nong ompihna, na min nauta tawh nong etna te nong ompih nena. Halleluiah, Topa nong kilatsak nena hangin lungdam ko Topa. Kote in Jesu aw nangmah hong it lo ngei Topa. Nangmah hong phat zosak nena nong liansak nena. Halleluiah, amen. Ka nuntakna Topa, meikhu bang lel hi a Topa, bang hun ciang bei ding cih kithei lo hi hang. Ka nuntak lai sung tengin Topa, nangmah hoihnate pulak in Topa, nangmah deihna bangah nungta ngiat hi Topa, nangmah nong en cing in ah Topa, na Emmanuel Pasian nong ompihna nong kilang. Oh, halleluiah, amen. Oh, hallelujah, Jesus, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Tua Jesu Pasian, Emmanuel Pasian khutbetna tawh khatvei pahtawina pia zehzeh lai hi. Halleluiah. buai pha in an hong lui ta, Topa in eite zawhna hi. Amen. Praise the Lord. Thangsiate thangsang panin a kikhahkhia vasa bangin, lamin ciangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natnate zong hong damsak, nuam hilhhial ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Topa ka kidalna lumleng, Topa ka kidalna lumleng. Oh, ka mun kimuanhuai na hi ta, kimuanhuai na hi ta. Amah tawh ton leng ka lampi nuam semsem ta. Ama khut in kei hong len a, muanhuai takin kei hong kem ta. Topa in eite zawhna hi. Thangsiate thangsang panin a kikhahkhia vasa bangin, lamin ciangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natnate zong hong damsak, nuam hilhhial ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Sihna lungkuampi sung nangawn, sihna lungkuampi sung nangawn, ka nawhkhak ka lau kei ding hi. Na mualtum le na thiangkhut in kong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah sabuai pha in an hong lui ta, Topa in eite zawhna hi. Thangsiate thangsang panin a kikhahkhia vasa bangin, lamin ciangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natnate zong hong damsak, nuam hilhhial ka om thei ta, hong it Topa. Sihna limkuampi sung nangawn ka nawhkhak ka lau kei ding hi. Ka nawhkhak ka lau kei ding hi. Na mualtum le na thiangkhut in hong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah sabuai pha in an hong lui ta, Topa in eite zawhna hi. Thangsiate thangsang panin a kikhahkhia vasa bangin, lamin ciangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natnate zong hong damsak, nuam hilhhial ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Topa ka kidalna lumleng, ka mun kimuanhuai na hi ta, amah tawh ton leng ka lampi nuam semsem ta. Ama khut in kei hong len a, muanhuai takin kei hong kem ta, Topa in eite zawhna hi. Thangsiate thangsang panin a kikhahkhia vasa bangin, Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natnate zong hong damsak, nuam hilhhial ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Sihna limkuampi sung nangawn, sihna limkuampi sung nangawn, ka nawhkhak ka lau kei ding hi. Na mualtum le na thiangkhut in hong lungmuangsak. Ka galte omna mai-ah sabuai pha in an hong lui ta, Topa in eite zawhna hi. Amen, halleluiah. Thangsiate thangsang panin a kikhahkhia vasa bangin, lamin ciangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, Topa, sihna, thaukhing tuamtuam, news tuamtuam, launa vive Topa, lungkhamna vive ging mah ta seh leh, nangmah hih sungin Topa, nangmah thute tua lak panin Topa, ging den Topa. Halleluiah. Topa, nangmah nong ompihna kilang den veve a Topa. Nangmah i nasepnate om veve a, tua kawmkal ah Topa, nangmah minte thang veve a Topa, nangmah tuni Topa, nangmah hoihnate Topa, nangmah Jesu min hong late kibehlap veve a, nangmah phatna sungah a diang mi om veve a, nangmah ding Topa, nangmah mi na teel veve a. Aw, thuakna tampi tak om mah ta seh Topa, nangmah hong um lo a Topa, nangmah hong lehdo tam se mah ta seh leh, nangmah lamah hong pang ding mi zong a om den veve hi a Topa, nangmah kong liansak hi. Tua tengah kote Topa ka kihel khak man uh nakpi takin lungdam ung Topa. Oh, halleluiah Topa, tuni-in ah, oh, i mailam nuntak nading khatvei lungdam ko lai, khatvei Topa tungah lung kikona khatvei nei lai ni. Bang hang ci ka hiam, bang hang tuang ci ka hiam cih leh, Jesu zong pai baih dek a, tua Satan nasepna zong khauh tektek ahih manin nangma sungah tua Satan in, oh, Topa kiang pana hong sutkhia nuam a, ama sepna zong khauh paihsak semsem hi. Bang hang cih leh Jesu zong lian semsem a, Jesu min zong thang semsem a, ama upna sungah zong mi kibehlap semsem ahih manin tua Satan zong a gun nuam in ah, hong la dingin tua Jesu sung pana nang kaikhia dingin ah, na upna sung pana hong kaikhia dingin ah, tua zong hang semsem Satan hong gige cih phawkin, Jesu aw, nangmah lamah Topa thu ngetna Topa hangsak semsem in ci-in ah thu kingen ngiat ni Topa. Nangmah tawh kiholimna Topa, nangmah na hopih den in Topa, nangmah thu a ngai zo den ding leh Topa, nangmah kalsuanna Topa, nangmah thu sung mahmah nuam a sa ngiat ding in kiko ziahziah ni. Ai ya, kan san san ma na kan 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 san ki ka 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 ka. Jesu lungdam ngai Topa, nangmah tuni ciang dong Topa. Aw nangmah Topa, halleluiah Topa, nangmah lamah Topa, hangsak ngiat lai ni Topa. Aw thungetna lamah hangsak ngiat ni Topa. Nangmah kong upna sungah Topa, thuk lut zaw ngiat lai ni Topa. Nangmah tel semsem nuam sa lai ni Jesu. Nangmah sungah nuam sa semsem nuam lai ni Topa. Halleluiah, amen. Jesu aw, nangmah Topa, kote ding kicing den ciat Topa. Hong nusia ngei lo Topa, nangmah na hi Topa. Kote in Topa, ka hamsat hun ciang ahi zongin Topa, aw, ka tuahkhak thu tungtawn un Topa, kote in thu ka khen zel uh ahi zongin Topa, nangmah kikhel ngei lo Jesu na hi hi. Nangmah hong pai ngei lo Jesu na hi hi. Aw, niam pen mah ta seh leh hong sang den Jesu na hi hi. Nin pen mah ta seh leh hong Topa hong siangthosak Jesu na hi hi. Aw, halleluiah Topa, halleluiah, amen Topa, halleluiah. Kai, kai, cai, cai, sai, kai, kai, pai, kai, kai. Halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, kote nuntakna hi Topa, nangmah Topa, nangmah theih loh a piang khat zong om kei Topa. Oh, nangmah nong lak ni hun Topa, kote Topa, ka nuntakna uh Topa, pak bangin Topa, palh ziau ding hi lel hi. A vul ziau ding hi lel hi. Topa, tua ka nuntakna hong tawng Topa, hun hong kop sungin Topa, nangma ding Topa hong nungtasak ngiat in. Ka nuntakna in Topa, mite ding phattuamna ding hisak ngiat ta in. Ka pawlpi mi, ka lawm le ka gualte ding Topa, phattuamna thupha hisak ngiat ta in. Itna pia zo ngiat hisak ngiat ta in Topa. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Amen, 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 halleluiah, amen. Halleluiah, amen, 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 halleluiah. Ang sung hong pong den a, a khanuai a hong kem hi. Sim leitung haksat buainate zong khat khit khat hong zawhpih lai ding. Hong taisan ngei lo ding a. Jesus, Jesus, hallelujah. Oh, itna, tua itna neisak in Jesu. Nangmah it bangin itna neisak in Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Na nokha kong ompih ding ci. Khatvei lungsim takpi tawh sa lai ni. Ang sung hong pong den a, halleluiah, a khanuai a hong haksat buainate zong. Vanpan in hong suahpih to ding na hi. Mailam ah ka haksatna tuak ding, siatna tuak ding ka thei uh Topa. Gal om ding ci ka thei uh, tuate Topa nangman hong tonpih lai ding ci ka thei ngiat hi Jesu, nangman hong nusia lo ding ci ka thei ngiat hi. Halleluiah. Jesus. Halleluiah. Amen. Kong ompih den ci. Tua Topa a ompih denna na muan nak le Jesu nang nusia ngei lo ding hi. Topa lungdam ung ei Topa, nangman tuni-in Topa nangman worship le Topa nangman hih ciang dong nong tonpihna hangin lungdam ung ei Topa. Nangman ka hun neih lai uh Topa, laizang a tawp dongin thugennate hi zongin, lasaknate hi zong, Lai Siangtho simna, ka program neih khempeuh Topa nangman hong kithuahpih a nong tonpih ngiat ding utin Nazareth khuami Jesu min suang hih thu teng kong ngen hi. Amen. Halleluiah. Topan ni khat khit ni khat ahi zongin, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat bang hong tonpih to in ah, thuphate hong pia to in ah, hih bangin ah nupi hun ci-in ah kha tawpna hong zangsak thei tua Topa min phat masa hang in, worship hong makaihsakte tungah zong lungdam mahmah ung ei. Ciang tua khit ciangin hih Lai Siangtho mun khat hong sim ning in, kong ko cik ci-in ah tuhun pen leitung a siat mahmah bangin ah i kim i pam ah dahna tuamtuam hi ta leh dipkuat patauhna tampi takte kawmkal ah hih Lai Siangtho tawh bang koici kei i ngaihsutna pen hih Lai Siangtho sungah hong sim phot ning. Kong ko cik bek tawh, Mate a lian 7 a neu 13 le 14. Kong ko cik bek tawn in lut un. Hell khuk tunna ding kongvang pen lian in a lampi baih a mi tampi in a zui uh hi. Ahi zongin nuntak tawntungna tunna ding kong ko cik in a lampi a haksa a mi tawmno bekin a zui zo uh hi. Hih Lai Siangtho simnate Topan thupha hong piaksak ta hen. In, a banah paito ziau nin. Tun ah, thuzaksakna ahi zongin, upa lam pan ahi zongin ah, a tuamtuam PLM pan, khangno pan ahi zongin thuzaksak ding a om leh tua a banban a hong to hi phot ni. Om lo hi inteh maw, in a banah paito ni in ah, tu-in ah sumpi donna lamah i pai ding a, sumpi hong donsak dingin ah, Nu San Ning le Nu Sawn Cing hi hen la, sumpi hong apsak ding Nu Man, tua teng a sam hi ni in, tua sungin la hong saksak dingin ah Nu Tung Thang Nu maw, tua amau teng a vekin ah hong pai pah uh leh. Sumpi apna nei pah ni le. Halleluiah, itna Pasian, Topa, nangmah hehpihna hangin tuni, Topa, hih leitungah hun sia hun haksa kawmkal ah ko u teng cidam lungnuam takin nangmah bia thei pai thei dingin hih bang hun nuam hun pha nong piak manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa, nangmah thupha tawh kha khat ah Topa, kha tawpna PLM hun ah ko teng nong kaihkhop mah bangin tuni in ah Topa, hong pai nuam na bia hong pai thei lo nasemte ahi zongin, dam lote ahi zongin nangman omna mun ciat ah na ompih inla, aw ka pai thei teng zong Topa, ka pai lam un Topa, hawmpih mah leng ka ciah ciangun tuni in nangma lam ah Topa, thathakte nangman ka biak un nong got kim dingin nangma kiang hong thum ung. Topa, tua banin tuni in nangma min tawh hih tengah, aw nangma min tawh a kidong ding sum Topa, tawmno khatte thupha hong piaksak inla, a pia mimal khempeuh in zong, aw Topa, nangma min tawh a piakna hangin amau a dingin thupha khong honna suakin, a zatna kizekna nangma minthanna suaka thupha nong piak dingin, hih sumte Jesu na min tawh thupha pia in hehpih ngenin nangma kiangah pong Jesu ka Pasian aw. Leitung muan ding om lo cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Lei-ah muan ding khat zong om lo, leitung nate bei ding. Lei-ah i muan pente sia-in, pak bangin vul pah thei. Topa a muanna koite in zong bei ni nei ngei lo ding. Topa kulpi a neite in zong a tawntungin bei ni nei ngei lo ding. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Mihing a muanna koite le leitung hauna muangte, ni khatte buai-in lungkham ding, a muanna uh bei ding. Leitung nate sia thei lo om kei, pak bangin vul pah thei. Topa bang muanhuai dang om lo hi. Suangpi pan kip tangtawn in ling ngei lo. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Lei-ah belh ding bangmah om lo, tangtawn daih ding om lo. Lei-ah belh ding bangmah om lo, a kip bangmah om lo. Leitung a thupina tawh muang ding, etlawmna khempeuh tawh. Topa aw, nangmah kong muang zaw hi. teng sang muanhuai zaw. Lei-a muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a mang thei ngei lo. Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thukin sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Na muanhuaina thukin sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Biak Jesu minthang ta hen. Siam mahmah hi mate. En la hong saksak ahi zongin a sumpi hong donsak ahi zongin thu hong ngetsak e, tuate tungah lungdam mahmah, lungdam mahmah hi. Tu-in ah hun tomno hong zang ding Nu Cing Dim maw, tua sam hi ning. Tua khit ciangin ah lasa nuam, lungdam ko nuam ahi zongin ah teci khan nuam a tuamtuam om le zong a kizom to in ah hong to hi pah ni. Nu Cing Dim a sam hi pah ni le. Halleluiah. Hun hoih hun manpha hong ngahsak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni hun tomno hong kiseh tak ciangin ah ka lungdam in a hiang, bangmah thu gen siam kei ta leng Lai Siangtho mun khat bek sim leng zong ci thumanna tawh hong ding hi in ah, no ngaite na siam zaw le uh cin ci hong thum masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. James a lian 2 a neu 14. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi a cih hangin a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua a upna bekin amah honkhia ding ahi hiam? Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna mah bangin ah, leitung i nuntakna sungah i kisap cin, i kisap le i zuih ding a kilawm mi tampi takin ah hoih i sak hangah i zuih zawh loh cin hi. Kei mahmah in zong Lai Siangtho sunga banga i gamtat, i kampau, i gamtat zia, i kampau zia pen Pasian deihna tawh kilawm kituak mah hiam cih ei le ei i kisit ding, tua ka lungsim ah hong om in ah, bang hang, bangzah taka Pasian i up hangin ah i gamtat i kampauna ah i gah cin hi, i gah ah hong kimuhkhiat theih kei leh bang i upna in bang hiam cih i kisittel ding tua. Kei mahmah zong tuni ka thalakna ding a kong gen hi in ah, hih bang kong gen ciangin ah amah zong bang hi tuan a hiam, bang zui zo tuan a hiam, a gamtat bang a lak kha tuan a hiam ci zong ci thei ding a hiang, kei mahmah zong ka thalakna ding ci a hoih ka sak kam hi in ah, i Khristian nuntakna sungah i gamtat zia, i kampau zia, i kisit ding mahmah hoihsa deih ka hih manin ah tua hi hong simkhia le hong genkhia hi. Pasian deihna Lai Siangtho sungah Pasian deihna banga i gamtat kim ding baih lo, leitung pen Satan gam ahih mah bangin ah Satan khaici ci ni, thu hoih lo, thusia tampi tak om in ah kihawmthawhna tam mahmah in ah, en zong mi hawmthawh, mi in zong ei hong hawmthawh in, tua kawmkal ah i nuntakna i gah pen thu um lo mite banga i om loh ding, tua hoih ka sa a, cihnopna bang hiam cih leh en zong mi hawmthawh, mi hawmthawh mahmah in ah, tua pen en nang tua ci teh, tua ci teh ci-in va kitawng, va tawng in ah, va ko gawp in hi leng pen i gah mi in hong bangci muh theih tam, i hawmthawh ahih leh zong tha pia in ah hanthawn in thu ngetsak. Tua ciang tua banah ci ni, ei zong en mi hawmthawh mahmah, ei zong mi in hong hawmthawh cih pen kingaihsun leng pen ei zong kicing het lo, mihing hihna a kicing kim dih baih het lo in ah, i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah i gah pen bangci gah khiat i hiam cih i kingaihsut dih tua hoihsa mahmah ing. Tua ciang i kampau bangteng kampau khia i kam i lei in pen a neu mahmah khat ahi hangin ah thusia, sihna nangawn hong tun thei hi cih zong i ngaihsut dih, i theih dih kisam mahmah in ah, makaite, i makaite, i upate, i siate ahi zongin ah zong kicing khin lo mah dih hi in, ahi hang amau zong mihing mah hi in ah tua pen i theihsiam dih kisam mahmah sa ing. I Khristian nuntakna sungah bek tham loin ei PLM te zong PLM makai pen a hunhun a Pasian in hong sehte a kiseh a kihi toto hi in ah, i makaite vaihawm bangbang ci ni zong i manna zong i gah khat mah hi in ah, gentehna in ah a beisa bangah tua la sa ni ei ci in ah la sin dih ci. Nasem pawlkhat bang pai thei lo zel in ah, a sin lote ding lo dih a kici cia din loh pah zong i gah, i thumanna khat mah hi in ah, tua ciang i sin theih loh hangin ah i vekin ding ni ei a cih leh zong ding pah lel dih ei. Tua ciang i nik tua ni, nik tuate teng ni ei hong kicih leh zong makai teng cih bangbang i manna pen teng suk pah lel dih ei, a dang i ten nop zawk a om phial zongin. In tua pen i gah khat, i thumanna khat, makaite i pi muhna, i pi bawlna khat hi cih kei ngaihsutna hi in ah. In ah, bangzah takin Pasian um ing ci in ah, thu ngenngen in ah, i lamlam ah i awngawng phial zongin ah, i gamtat i kampau in thu hong khen in ah, i gah bang gah kha ka hiam cih i kingaihsut dih pen hoihsa mahmah in, hoihsa mahmah ing. Tua ciang ah, ei i nuntakna sungah hoih maw, kei hoih maw, hoih lo maw cih i kisittel theih nadih a pen nisim a limlang mai-ah ki-en den i ve maw, a kuakua. Nisim a i ki-et mah banga, zing nitak khawng bang cianga tuni, tusun in kei bangteng gamta a, bangteng kampau ka hiam cih. Tua pen ngaihsun leng pen ei le ei mahmah zong, aw, tua ka kampau aw, ei hoih kei se, mi zakna ah cih, i cih hun zong om in ah, nidang ciang tua dan tua ci nawn kei ning ei cih khawng kisit ngei dih na ve vua no zong. Kei zong, in ei le ei kisit in ah, limlang mai-ah i ki-et mah bangin ah nisimin kisit in ah, Lai Siangtho mah tawh tha lai in ah hi leng, hihte pen i Satan khaici vawh a hoih lo, gitlohna ahi zong, mi gensiatna ahi zong, Satan khaici vawh teng khempeuh leitung hi in ah, Satan gam hi in ah a om dih mah hi in ah, ei Khristian taten tuate kizosak het lo a, Pasian deihna banga i gamtat i kampau dih ei le ei kisittel a, Khristian nuntakna Topa deihna banga i nuntak dih tua hong hanthawn nuam ing in ah, tua ciang hihte khempeuh i zawh nadingin bang kisam hiam cih leh kitheihsiamna zong kisam, kitheihsiamna a om theih nadinga itna kisam in ah, itna om peuh leh kitheihsiam baih mahmah e maw. In ah, i itna om kei leh bel i kitheihsiam dih haksa mahmah e. Innkuan sung bek ahi zongin, teek le mo kikal ahi zongin, tua pen kitheihsiamna kisam in ah, hih i theihsiam zawh nadia itna kisam in ah, itna nei in ah, i hih peuh leng, na khempeuh kitheisiam, itna in maisak lah nei lo hi a cih mah bangin ah, itna kisam in ah, i pawlpi mi, i pawlpi sung ahi zong, i Zomi sung, leitung sung, leitungah pen itna mah kisam penpen in ah, itna hong om photphot le pen, i innkuan sung hong nuam in ah, i pawlpi sung nuam in ah, khantohna om hi cih tua teng hong hanthawn nuam hing in ah, Topan i tanciat adingin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tuni kha khat a i zat zel ahi nupite ni cidam taka, nupite hun cidam taka hong zatsak kik theih manin lungdam mahmah hang. In tuni ken zong Pasian min phatna khat nei nuam ing maw. Jesu sungah deih teng cing cih mun tuamtuam ah i om zong, Kawlgam ah i om zongin i deih teng cing thei lo in ah, hih USA i tun hangin zong i deih teng cing thei tuan lo in ah, ang deih teng cinna pen Jesu sung mah, Jesu sung bek a deih teng cing hi cih tua tawh Pasian min phatna nei nuam ing e le. tuan lo hi inteh maw. In la hong saksak ahi zongin ah hun tomno a kicing taka hong gen te, tanu tapate tungah lungdam mahmah in Pasian in thupha hong piaksak ngiat ta hen. In tun hunte paito kik, paito, a ban zom ziau ni. Hunpi ni mah, hunpi lam i sam nuam a, hunpi hong zang ding na Siamah Lian Nu hi na, amah tun hong zangin ama deih dandan a tawp dong mah, aman hun hong la to suak leh ci na Jesu min tawh a sam to hi pah ni le. Halleluiah. Lungdam peuhmah ei, tuni kong kipat mai na maw, dena hun awng kihong ina i hang ka dinpih veve kul ding ai ciang cia tun Mawi Nu hong dingsak hi ina, Lai Siangtho bu minte hong ci ding ina Jesu min tawh sam hi ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Lai Siangtho bu minte, Lai Siangtho bu minte, Piancilna, Paikikna, Hebrai bu, Kamlak Pakna, Theukikna, Joshua, Thukante, Samuel Masa, Samuel Nihna, Kumpite Masa, Kumpite Nihna, Khandangtu Masa, Khandangtu Nihna, Ezra, Nehemiah, Esther, Late Pamna, Joshua, Jonah, Isaiah, Jeremiah, Kala, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Mika, Nahum, Habakuk, Daniel, Haggai, Malaki. Thuciam Thakte. Thuciam Thakte. Matthai. One, two, three. Matthai, Marka, Luka. Matthai, Marka. Nunu ta ci kau ni ma. It's okay, it's okay. Matthai, Marka, Luka, jale, Johan, Sawltakte tangthu jale nu. Un non kei pha dei le, tua za jale ni le. Pai le, pai le, pai le. Na pai le, na pai le, ma papa kiang na pai. A pe ka ngah khin mah hi ven, lau lai. Lungdam peuhmah ei le. Le tuni kei kong nin theihna pen makaite deihsakna tawh ci ni maw, tuni na hih lai-ah Pasian kammal siangtho tangko thei ding a, hun hong pia hi makaite vaihawmte tungah a masa in lungdamna ko masa ing. Tuate cidamna hong pia i biak Pasian tungah zong lungdamna ko lai ing maw. Ina tulai khuahun pen sia mahmah ina kigen thei lo. Sihna natnate ahi zongin a om thei vatvat kawmkal panin ah Pasian in a nuntakna hute hong kawm lai in ah damna hong pia ahih manin nakpi takin ka lungdam hi. Thu masa tam ka gen nawn kei ding a, Pasian thu ah i lut to pah ding. Pasian kammal Lai Siangtho simna hong nei ning. Paikhiatna. Paikhiatna a lian 4. Paikhiatna a lian 4 a neu 1 pan 2 hong sim ning. Paikhiatna a lian 4 a neu 1 pan 2. Tua ciangin Moses in dawngin, ahi hangin en in, amaute in kei hong um loin ka thu hong ngai lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in nang tungah Topa hong kilang lo hi, hong ci ding uh hi, a ci hi. A neu 2na ah, Topa in ama kiangah, na khut sunga om bang ahi hiam? a ci hi. Amah in ciangkhut ci hi. Lai Siangtho kammal i simnate Topa in a thakin thupha hong piaksak kik ta hen. Tuni-in ah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, Moses tangthu maw, i theihtheihsa ahih hangin ah hih hun zang ding cih ka zak a kipanin ah bang thu gen leng hoih ding hiam ci-in ah ngaihsunin zong ki-ap in ah Pasian in Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah hih kulsa hi dingin ka lamen a, hih thu ka lungsim ah hong suak in ah, hih Paikhiatna i cih pen Moses gelh hi in ah, a gelh pen Moses kici in ah, Moses laibute laka khat hi, Paikhiatna i cih pen. Tua ciangin ah hih Paikhiatna i cih pen kua paikhiatna hiam cih leh Egypt gam panin ah Israel mite a paikhiatna tangthu a kigelhna hi a. Ahih leh tawmcik khat a background tawm khat gen nuam hang, i theihtheihsa ahi phial zongin ah Egypt gamah Israel mite bang danin tung thei hiam cih khat tawm khat gen nuam ing. Jacob in ah ta 12 a neihna lak panin ah a neu lam ahi Joseph maw, 12 lak panin ah Joseph i cih pen a ute in ah gam sungah a na puakna panin ah a ute in ah Egypt sumbawlte tungah na zuak hi. Khanaan gam hi in ah Joseph te i a gam pen Khanaan gam panin ah, a ute in ah Joseph pen Egypt sumbawlte kiangah a na zuak tak ciangin ah Egypt gamah Joseph na tung hi. Egypt gam a tun tak ciangin ah Egypt gamah a tomin gen to ziau lehang a tangthu i theihtheihsa ahih manin ah Egypt gamah Moses pen kumpipa i khut nuai-ah milian a hong om khit tak ciangin ah nakpi takin ah Khanaan gamah a pate omna gamah kial hong tung hi. Kial hong tun tak ciangin ah a sanggamte pen Moses kiang, sorry, Joseph te i omna ahi Egypt gamah an tawh dingin hong pai a, tua hong pai hong kitheih khit tak uh ciangin ah a pa Jacob le a suan a khak a om lai teng, a u le nau a beh a phung teng khempeuh pen Egypt gamah hong pem uh hi. Tua lai-ah Goshen a kici munah Egypt gam pana, Khanaan gam pana hong pai ahi Joseph i a sanggam a innkuanpih khempeuhte a ten nading mun Goshen a kici munah Egypt kumpite in ah mun le gam na pia hi. Tua lai mun panin ah Israel mite pen Egypt gamah khan cihtakin khangin ah, Israel mite bang hang kici thei hiam i cih tak ciangin ah Jacob pen a min vantung mite tawh a kilaina panin ah Zo ahih manin ah vantung mi nang pen na min Jacob hi nawn lo ding a Israel kici ding hi ci-in ah Peniel munah a min na na laihsak hi. Tua ahih manin ah tua lai mun pen Peniel ci-in ah kiphuak hi ci-in ah maw Lai Siangtho sungah i muhsa hi a. Tua ahih manin ah Israel, Jacob i suan le khakte khempeuh pen a min hong kilaih mah bangin ah Israel mite hong kici in ah Egypt gamah Israel mite pen khan cihtakin hong khangin ah Israel mite pen pun cihtakin hong pung hi ci-in ah a Lai Siangtho sungah kigelh hi. Tua banga hong om tak ciangin ah, nik amau pen Joseph a thei nawn lo maw, Joseph a thei lo kumpi pen, Joseph a thei lo kumpi dang khat hong khangin ah, Joseph a thei lo kumpi dang, Joseph pen kum 110 a nuntak khit ciangin hong si hi. Joseph pen kum 110 ciang hong nuntak khit ciang hong si in ah, ama si khit ciangin ah Joseph a thei lo kumpi dang khat hong khangkhia ahih manin ah, Joseph a theih loh tak ciang aman bang na hoih bawl, amah kua cih tel lo ahih manin ah Israel mite pen amah in ah bangci dih a bawlsiat ding hong kipan hi. Bawlsiat ding hong kipan in ah hih Israel mite pen amau nidang ciang ei hong lehdo in ah namdangte tawh pangkhawm in ah i langah hong pang kha ding ahih manin ah bawlsia ding hi hang ci-in ah Israel mite bawlsiat ding hong kipan a, innlamna tawh nasepna tawh gimsak in ah amaute a khan loh theih nading, a thanem theih theih nading bawlsiat ding hanciam in ah, tua laitakin ah Levi mi, a pasal zong Levi mi, a zi zong Levi mi ahih manin ah Levi mite suan le khak sung panin ah Moses hong suakkhia in ah Moses hong piangkhia hi. Tua pen Israel mite bawlsiat ding kipat sung hi in ah hong kibawlsia in ah tua sungin ah amah pen a kisel kawmkal pan hong suakta, Pasian gelsa hi dingin ah hong suakta hi. In ah hong gento zalzal ning in ah, tua banga a bawlsiatnate Moses hong khantoh tak ciangin ah, a muh ciangin ah, Israel mite le Egypt mite kilai-in nasepna a om ciangin ah Moses in ah Israel mite a gupna lamah tua Egypt pa hong thatlum kha ahih manin ah, a tomin gen in ah amah zong lau in ah kumpite in thah ding a zon tak ciang lau in ah Midian gamah Moses galtai hi. Midian gamah Moses gal hong tai tak ciangin ah, tua lai munah kua tawh kimu hiam cih leh siampi khat maw, siampi hi-in ah, a min nih kigelh in ah, a bang zaw hi diam bel a min thei keng in ah, a masa a gelh le a nunung a kigelh kik pen kibang lo in ah, a nunung a kigelhna siampi Jethro kici in ah, tua in pen tanumei bangzah nei hiam cih leh tanumei sagih nei ci maw. Tanumei ei bang thum nei pan e, ko bang thum nei panin ah tam kisa peuhmah ta ci ni. Min tanumei thum tam tak se le pasal nei nai lo ding mawng ci-in ah, siampi Jethro i a tate pen maw, tanumei bekbek sagih ci. Tanumei bekbek sagih nei in ah, tua pen a khuahial ah, a tuitawi a om laitakin ah, Mosi pen, Mosi a galtaina pan a hong pai tak ciangin ah tua va kituak kha in ah, tuate a tutui, a gante tui piaksak in ah, tua lai panin ah, na gan uh kua nong tui hong piaksak hiam, hong tung baih si uh cia a cih ciangin ah, a pa in ah a gen uh ciang a pa in tua mipa va sam un ci-in ah, a inn uah ciahpih in ah, tua lai panin ah, a tanute khat maw, a tanute khat tawh tengsak hi ci. Tua ahih manin ah Mosi in ah tua lai munah zi hong nei maw. Zipporah kici in ah, Mosi a zi pen Zipporah kici in ah, Jethro i a tanu maw, sagihte lakah khat hi-in ah, tua tawh hong kitengsak hi ci. Tua lai-ah tapa khawng nei in ah, hong nuntak toh tak ciangin ah, Israel mite pen bawlsiatna nak thuak lo mahmah ahih manin ah Pasian tungah kiko in ah, Topa aw, hong honkhia in ci-in ah thu ngenngen ahih manin tua i Mosi pen Midian gamah a galtai hun sung tengin ah Israel mite kikona Pasian in za hi ci. Pasian in a zak tak ciangin ah khatvei Mosi pen tua sawlpang kuangah na sam in ah Israel mite Egypt gam panin ah va honkhia in ci-in ah sawl hi. Tuni ah ka deihna bulpi pen tu-in ah a tungto ding hi ta hi. Tua banga sawl tak ciangin ah, Mosi in bang ci hiam cih leh, tua hi leh Topa aw, Israel mite in ah nang kuan hong sawl hiam hong cih leh ken bang ci dawn ding ka hiam? Bang ci gen ding ka hiam, na min hong gen in a cih ciangin ah Pasian in, keimah a kicipa in note kiangah kei hong sawl hi, ci-in, ci hi, a min gen lo maw? Moses kiangah hih thu Israel mite tungah gen in, Topa, na pate Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian in note kiangah kei hong sawl hi, ci-in, ci. A min a gen loh hangin ah Israel mite tungah, na pu na pate uh Pasian, Abraham, Isaac te Pasian, Jacob te Pasian hing ci lecin amaute in hong thei ding hi, a cihna hi. Tua in ah hih tengah pen bang tawh proof nuam ka hiam cih leh Pasian khat ahihna pen Johan a lian 5 a neu 46na ah, note in ah Moses na up uh leh kei zong nong um ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Moses in keima thu gelh hi, ci Jesu in maw. Tua pen thukhun thak ahi ve. Thukhun thak ah Jesu in ah a thuhilhna ah, Jesu in ah tua bual gei-a maw, Bethesda bual gei-a mi a damsakna thu, Judah mite in a theih ciangin, Jesu nang bang a dia Sabbath ni-a mi damsak na hiam a cih ciang Jesu in tua a thuhilhna pai toto ah maw, teci a genna ah, note in ah Moses um takpi hi le uh cin, kei zong um ding na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh Moses in keima thu gelh hi, ci maw. Tua ahih manin ah hih tanglai Pasian, Isaac, Jacob, Abraham te Pasian pen Jesu ahihna mun hih lai munah hong kilang hi cih tua teci hong gen nuam ing. Topa minthang ta hen. Tua hi in ah Moses in ah tua banga a dot tak ciang Pasian in ah kei a kicipa hi ing ci maw, I am who I am, maw, I am that I am a ci zong om in ah, I am who I am ci in ah, kei in ah kei a kicipa ka hi hi ci. Tua ciangin ah Pasian in ah va pai in ci in ah, ka mite kiangah pai in ci in ah a sawl ciangin ah Moses in ah hih bangin na dawng hi, den ah i sim mah bangin ah, ahi hangin ah amaute in en in kei hong um loin ka thu hong ngai lo ding uh hi ci. Amah nang pen Pasian tawh kiho kei teh, kimu kei teh hong ci ding uh hi ci. Tua banga na dawng in ah, ahi hang Pasian in bang ci? Tua hi leh na khut sungah bang om hiam ci maw? Na khut sungah bang om ahia leh ci. Pasian in Moses kiangah nang pen kong tonpih ding, kong ompih ding a, cih dan a gengen napi in ah Moses kimuang zo lo in ah. Ahi hangin ah Pasian, tua hi leh na khut sungah bang om ahiam a cih ciangin ah ciangkhut om hi ci. Moses in ah ciangkhut khat nei. Tua pen Pasian in kicingsa lo lel hi, halleluiah. Pasian adingin ah kicing lua, Pasian adingin neu lua cih om lo. Tua a ciangkhut pen Pasian in ah, tua hi leh na ciangkhut khah in ci, a ciangkhut a paihsuk leh bang suak hiam cih leh gul suak hi. Gul a suak ciangin ah tua ciangkhut nuntakna a nei lo pen nuntakna nei a hong piang ziau. Bang hang hiam cih leh Pasian pen nuntakna a pia pa hi. Nuntakna hu a muam pa ahih manin ah aman tua ciangkhut pen nuntakna hu pia suk ziau. Tua ahih manin ah a mei a man in ci in ah, a mei a man leuleu in ah ciangkhut suak kik ziau. Tua ciangin ah, tua hi leh na khut na ang ah koih in ci leuleu in ah, Tua maw, a na dang hi lo, a khut mah ahi ve. Tua a khut pen a angah koih cianga, a lakhia in ci, a lakkhiat cianga, pak, vuk banga ngo phak maw. Phak ina, phak tak cianga, tua hileh koih kik in ci. A koih kik cianga, a ngeina bang kik, dam kik maw. Ina, Pasian in bang hiam cileh a lahnopna, a dang tampi zong hi lo, ama khut tung mahmah vangliatna om hi ci. Pasian in tua a lahnopna hi. Tua ciang ina, Mosi in bang ci leuleu hiam cileh tua mukhin napi na muang ngam zo nai lo lai maw. Mosi ina, Topa aw ci. Kua in, Pasian in hia a dawnna kammal teng gen pak ning e. Tua ciangin Topa in ama kiangah, oh, sorry, hih ma ina, Mosi in, aw ka Topa aw, tu masiah hitaleh, na nasempa tungah thu na gena kipan hitaleh, keimah in thugen ka siam kei hi ci. Ka pau ol hi ci maw. Kei umawna a pau pen, Lai Siangtho siamte na genna bel, Mosi pen a kiniamkhiatna kam hi ci maw. A pau awk taktak hi kei na a kiniamkhiatna kam hi ci. Ahi hang, hih lai-ah Lai Siangtho aw-ah in ci leng pen, kei pen thugen siam lo ka kam ol ci. Tua hi ciangah a pau pen thit a, a kam pen, mi dan a kam cidam zuahzuah lo ahi tam aw ci khat maw. Ina, tua dana a cih ciangin Pasian in bang ci hiam cih leh, Topa in ama kiangah, kua in mipa kam bawl ahi hiam? Kua in amah pau thei losak, bilngongsak, musak, mittawsak ahi hiam? Topa ahi keimah hi lo ka hi hiam? Tua ahih ciangin tu-in pai in, keimah in na thugenna ah kong huh ding a, na thugen ding nang kong hilh ding hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin Mosi kiangah patauh kul lo hi, keimah in na khempeuh hong huh ding hing ci. Tua ahih ciangin Pasian in a huh takpi in amah a huh ding pen a sanggampa Aaron maw, Pasian in na tonpihsak ngiat in amah tawh na semkhawm dingin na tonpihsak hi. Tua hi in hih tengah ei mahmah zong Pasian na khawng i sep ding ciangin khat veivei i lungsim sungah paulap tuamtuam om thei maw, ahih kei leh ei le ei pen i kineusek, kithanemsak thei e. Hih tengah bang mukhia i hiam cih leh Mosi pen, Mosi nuntakna i et tak ciangin Mosi pen khatna ah amah refugee maw, eimah dan a refugee ahi ve. Midian gamah, Egypt kumpipa Pharaoh lau ah tai. Hi in ei pen kua lau ah tai hi tam maw? Kawlgam panin kumpite, i kumpipa lau ah tai kha tam maw? Hi in ei zong refugee a hi a, USA a tung hi ve maw? Tua mah bangin Mosi zong pen ei dan mah a refugee a, refuge cih ciangah Mangpau hi in, refuge cih ciangah bukna mate, refugee cih ciangah bukna a zongte maw? Tua ahih manin amah pen refugee bukna ding a zong a, a bitna mun, galbitna mun, amah a kithah theih loh nading mun zuan a, Midian gam zuan a, a tai hi in, amah zong pen, Mosi pen bang ci hiam cih leh lauthawnna nei maw, bang lau hiam cih leh a kithah ding lau. A kithah ding lau in Pasian in nang hong that nuam a hong zongte khempeuh pen si khin ta hi ci. A pai ma na gen ngiat maw. Tua hi in Mosi in kei, Egypt gamah pai kik leng pen hong kithat ding hi ci pen lauthawng. Tua ciangin a nihna bang hi leuleu hiam cih leh Mosi pen mite in kei hong um lo ding hi. Pasian in tua danin ken huh ning, ken huh ning a cih khit ciang zong Mosi in mite in kei hong um kei inteh, Pasian tawh kiho kei hong ci inteh ci teitei lai e maw. Tua hi in khat veivei ciang en mite hong muhnate liansak zaw kha thei e. Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i kimuhna, i kihona sangin Pasian tawh a kiho kha lo ei, Pasian tawh i kizopna a thei kha lo midangte in ei hong muhna pen en liansak kha zel. Tua hi in hih pen, Mosi in kimuanna nei lo ci mai ni ei maw. Kimuanna nei ngam lo in mite i muhna maw, midangte thupisak lo kha. In tua kimu thei maw, tua ciangin Mosi pen, a kimuang lo mi khat ahih banah, Pasian zong muang lah thei maw. Muang lah thei i cih ciangin den a, amah a kimuan lohna bel kei ka kam siam kei, ka kam tua ci kei ci dan a gen in, ahih hang Pasian in kong huh ding hi, kong tonpih ding hi, vangliatna kong pia ding hi, ahih kei leh na kamah na ka gen ding, na gen ding thute kong gen ding hi ci maw. In Mosi in kimuang ngam lo ci ni, kimuang ngam lo in amah pen, khatna refugee a galtai mi khat ahihna tawh, tua ciang, kimuang ngam lo in lauthawngna nei. Tua ciangin thanemna nei maw, amah pen kineusek, kineu muh hi ci maw. Tua hi in ei zong khat veivei ciangin Pasian a ding kei ka sep thei tawm lua, mi dan a thu lah gen thei lo ing a, la lah sa thei lo ing a, guitar lah tum thei lo ing a, ahi zongin siamna khat beek lah nei lo. Ahih kei leh sum le pai lah senpi lo ing a ci ahi zong maw. Tua dan ahi zongin khat veivei kinei kha thei e. A hiang tu in ah pen tua nang i hih theih lohte Pasian in hong kal hi zaw lo in ah, na khut sungah a om na sep theih sunsun, ahih kei leh nang i hih theih sunsun Pasian in tua pen hun sa lo lel hi cih khat tuni in ah hong gen nuam ing. Tua Mosi ciangkhut pen nuntakna a nei lo ciangkhut hi lel napi in ah, bangzah takin ah Israel mite a pikhiat ciangin ah Pasian in zang hiam cih leh, tuni in ah kei le kei ka study a ka zonna pak hi in ah, kei muh khak lo zong om kha thei maw. In ah khatna kei muhna bang hiam cih leh, ka muhkhiatna ci ni ei. In ah Lai Siangtho tua Israel mite a sawlkhiat ding a kipan in ah Mosi ciangkhut a kizatnate bang hiam cih leh, i tengah, Nile gun maw, Nile gun pen, Nile gun sat inla tua gimna nam sawmte lakah khat. Nile gun pen na ciangkhut tawh sat lecin sisan suak ding hi ci in ah, a ciangkhut tawh sat in ah si suak pah lian. Tua ciangin ah thokang gimna hi leuleu. Tua thokang gimna a tun theih nading ah Pasian in ah leivui na ciangkhut tawh sat in ci. Tua leivui ciangkhut tawh sat ciangin ah thokang a dim a hong paikhia. In ah thokang gimna Egypt gam khempeuh thokang hong dim. Tua khit ciangin ah bang hi leuleu hiam cih leh, kauphe maw, kauphe zong tua dan mah a ciangkhut tawh sat in ah kauphe piang. Tua ciangin ah bang hiam cih leh, San Tuipi a kikhensak tua ciangkhut van lecin San Tuipi kikhen in ah leikeu tungah Israel mite pai thei ding hi ci in ah, tua San Tuipi a sattan nading a ciangkhut zang leuleu in ah, tua ciangin ah Israel mite San Tuipi a kan khit uh ciangin ah hong pai, hong pai tak ciangin ah a dang uh tak mahmah ta ahih manin ah, mun khat ah pen, mun khat, koi lai mun hong tung uh hiam cih leh, Mara kici maw, tui kha, tua Mara kici munah pen tui dawn theih ding om lo, a tuite kha ngiat hi ci. A tuite kha, oh, sorry, tua hi kei, sorry. Horeb maw, Horeb. Horeb ah, Horeb a kici mun hong tun uh ciangin ah, Horeb suangpi. Israel mite tui dawn ding om lo ahih manin ah, a dang uh tak mahmah ahih manin ah, Pasian in ah Israel mite in ah, bang hangin nang tui om lo nang paipih no hiam ci-a a tottot ciangin ah Pasian in ah, tua tuipi pen na ciangkhut tawh, tua suangpi pen na ciangkhut tawh sat lecin tui hong phul ding hi ci in ah, a ciangkhut tawh tua Horeb suangpi a sat ciangin ah tui hong phul in ah, tua lai mun ah Israel mite dawn ding tui hong phul hi. Tu in ah hih a khut sunga om tua ciangkhut pen, tua bek lel tawh Pasian in ah pen hih zah taka na lamdang sem thei hi. Hi in ah Israel mite pen Egypt gam pan a paikhia bek hi lo in ah, a paikhiatpih bek hi lo in ah, Kanaan gam a tun dong un ah lamkal lamkal ah pen vangliatna tua ciangkhut tung panin ah Pasian in na tonpih ngiat in ah, nuntakna a nei lo ciangkhut hi mah ta se leh, Pasian in Israel mite in ah vangliatna ding na kicingsak mahmah hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah, a khut mahmah maw, a ciangkhut ahi lo, ama khut mahmah zong pen vangliatna koih ngiat Pasian in. Amalek mite tawh a kido tak uh ciangin ah, mualzangpi khat ah Amalek mite tawh hong kido in ah, a kido ciangin ah, Mosi in a khut a tung lamah a koih to, a lap to ciangin ah Israel mite in ah a galte neh hi ci. Ahi hang a khut kham in ah hih dan a a hih suk tak ciangin ah Israel mite pen a galte neh hathat hi ci. Tua a theih ciangin ah Aaron le Hur in ah a khut langkhat tuak ah hih dan a letsak in ah, a khut khai tosak in ah, tua dan a a hih tak uh ciangin ah a tawp dong khai zo in ah, a kha tha khauh in ah galte zo hi ci. Halleluiah. Tua pen nam khatna ah pen a makaipa uh pen amau panpih in ah, a khut dompih in ah gualzawhna hong piang hi. Tua ciang kei gennopna zaw bang hiam cih leh, ama khut sungah bangmah om lo, kei bangmah nei keng, ahih kei leh ken bangmah cing kei i cih hangin ah, ei tunga i sep theih khat peuh maw, na nengno khat ahi zongin ah, Pasian a ding sem lehang tua pen Pasian minthan a ding a pahuanna khat hi ci tuni in thang pia nuam ing. Tuni in hih a man na zaihna bek uh ahi zongin ah, na sepna khat peuhpeuh uh, munphiat ahi zongin ah, guitar tumna bek ahi zong maw, khat veivei ciang hih dante pen a sumsanna lah hi khol lo in, ahi hang en lah i hun nak piak mahmah maw. Khat veivei ciang mi nong theihpih khol lo e. Mi nong theihpih khol lo ei pen, behind the scene ah maw, buai mahmah e. Buai mahmah in ah, i hun lah bei lah gim. Ahi hang a khat veivei ciang kicomplain nuam lai, kihawmthawh nuam lai maw, cih dan om thei. Ahi zongin ah tuate pen mi a tihmat hong piuh loh zenzen nasepna ahih hang pen, Pasian in i nasepnate pen a neng a tawng hong ciaptehsak hi cih tuni in a thang pia nuam ing. Halleluiah. Ka la phuahna sem zel ning cih ka phuahna tang a tawpna lamah bang gen ka hiam cih leh, ka tuih cung ngiat tawh ka phuah hi in ah, mite in hong theihpih loh hangin ka sepna teng aman a vekin thei maw. Gimin ka tawl zongin ka sem zel ding Topa ci-in ah phuak kai ve maw. Khawl ning hi lo. Ka gimin ka tawl zongin ah tua mite in ka sepnate a ti mah tawh hong piu kei zong maw. Mite in ah, thupi si e, aw, nasia lua, thupi lua ci-in hong pahtawina ka ngah kei zongin ah tua Topa ding ka sep theih sunsunte pen mite in hong theihpih kei phial zongin ah khawl lo-in ah sem zel ning ci-in ah tua ka phuahna la hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian adingin ah i sep theih sunsunte, i hih theihte, i sepkhiatna pen Pasian in a minthanna in ah en i phawk khak loh hanga, ei le ei kitheih khak loh hangin ah Pasian in mi khat le nih maw, thanem mite ahi zongin ah midangte in ah phattuamna na na ngah ngiat in ah midangte dam nadingin ah tua i nasepna nengno khat zong pen Pasian in kicingsak mahmah hi cih tuni-in ah thang pia nuam ing. Halleluiah. Tuni pen ka gen nop tam peuhmah in ah ahi zongin ah, tam kong gen nawn kei ding a, bangbang, bangbang i hi ta lehang maw, paulap pen bei lo, paulap pen bei lo ka cih ciangin ah, kei buai lua ing e, ahi zongin ah kei ka sep theih om kei, sum le pai la senpi lo ing a ci ahi zong maw, sum khawng tawh tun sum khawng kidongdong e, i hamsate ding bang i pahuan zawh loh ciang bang nuam lo thei maw. Ahi zongin ah sum le pai pahuan zo leng zong pen a hoih pen hi, ahi zongin ah tuate bek hi lo-in ah Pasian ading i pan theihna pen i pumpi mahmah, i siamna om kei leh i pumpi mahmah tawh pang dingin ah i sep theih zong dingin ah Pasian adingin ah sem ngiat ding hi hang cih tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua hi-in ah, tutung pen hun zang ding cih hong kiseh ciangin ah hun zat lohna zong sawt pian ta cia, kei zong lungsim ah bangci dih a, Kawlpau dan le ta sing, singka maw, tua dan khat om kei e, bangci dih a, hun a zangzang thei lai mah ding kai ta maw ci-in ah ngaihsunsun in ah i hun zat dan ding khawng bangci dan hiam ci lungsim khawng om ciaicuai e maw. In ah na khat peuhpeuh pen tu khawng zong e, hei khawng tattat in ah seksek leng beh a hiam semsem hi-in ah, tua dan e, tua dan ka gen nopna hi-in ah, tuni-in ah kong gen nop bulpi pen in bang hiam cih leh Pasian adingin ah i sep theih pen a tam kei zongin ah i sep theih sunsunte, i hih theih sunsunte lawptakin ah sem in ah pang ni. Mosi zong ama adingin ah a khut sungah ciangkhut khat a om bek nangawn Israel mite hotkhiat nadingin ah mi a tul a za a teng guk a sim bang maw, teng 600 a sim bang Pasian in ah Israel mite Egypt gam pan Canaan gam a tunpih nadingin ah kicingsak in ah a vangliatna zangsak thei hi. Tua ahih manin ah ei zong Pasian adingin ah i sep theih neu ta leh thanem lo-in ah Pasian ading sem in ah hi lehang Pasian in hong zang in ah ama minthangsak ding hi ci tuni-in i teng a tomin a kihanthawn hi lehang i gelkhiat om leh note le Pasian maisak un la, i gen hoihna khempeuh i tankim ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le hunte, U Nuknu tungah ap kik ni. Hun hanthotna hong pia Siamah Liannu, Pasian in thupha hong piaksak semsem ta hen. Zong siam mahmah mah, a kibang cia, a zat lo a sawt hang a, Pasian in ah sathau hong nilhsak in, a muk a kamte hi ta leh Pasian hong zatsak in, tua zong angtang mahmah le lungdam mahmah hang. In hunte tua zawhna lam hisak ding a, in tawpna thupha piakna hi zongin ah, hun zawhna hi zongin ah, Sia Suan Khup in ah maw, thu hong ngetsak in thupha piakna tawh hunte a khak hi leng cih. I vekin dingto ni. Thungetna i vekin neikhawm ni in ah, tuni hun zangte, lasate a kipan in ah i kikhop nuam mahmah in ah, nupi kikhop pen, pilem kikhop pen nuam mahmah hi cih tawh i vekin ciah hamtang leng hoih in ci ei. Tua khit tak ciang zing ciang zong nasia takin ah biakpiakna nai nih a om ding a, tua tengah zong hun zang dingte, praise and worship te a kipan in ah thungetna phawk ding hi hang. I i theihsa mah bangin ah Myanmar Evangelism Conference Tulsa om laitak hi in ah, zani tusun, tu laitakin zong amau zong man nai kei kha in cin, zing ciangin zong nasia takin ah pawi thupi a kizang ahih manin ah, tua zong thungetna phawk ding hi hang. Mai nipi Pentecost Day ni hi in ah, pawi la ding ci mai ni in ah, lungdam kohna tawh kithuah kha in cin, ya Upa Tuan Khat Tuangte innkuan hi ding hi in, tua zong nasia taka khanlawhna tawh Topa in ah hong ompihna ding thungetna phawk ding hang a, lasate zong hangsan tektek ei, nunuam bang pen a awpi tawh san a siamna khempeuh kilangsa mahmah veng aw tuni pen. Nidang a khat veivei mun khat khat tuak lo kiau ci om in mate. Kei bang a pat a pat tawp dong pen na siasa mahmah ing. Tua tak ciangin ah lasate a kuamah ciat, Nu Dim Cing Dim ah zong eu peuhmah ei. Bun mahmah sang ei. I hunpi nu zong tampi tak na vom lai ei. Topa in ah pawlpi thupha hong pia in ah, ama nopna tawh hong ompih zel Topa in minthanna tang ta hen. Dena i gen phawk bangbang in ah thu ngen khawm in ah tua ciang a tawpna ken khop ning. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Topa aw, halleluiah, amen. Bangmah hi lo ka kisak laitak un, gina lo pen ka kisak laitak un, nangmah in mi manpha pen nong ci a, na mi siangthote nong kisa thei a, ka mi siangthote hi, keima thu-um mite hi ci-in nong kisa thei a. Aw Topa aw, na hoih lua hi, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Leitungah natna, satna, gal kidona, sihsia, natsia tampite om sungah Topa, nangmah na tate khamuanna nong pia a, lawpna nong pia a, hun hoih hun phate nong pia, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Topa, nangmah nong ompihna om lo hileh, hih leitungah khamuanna om loin, aw lungmuanna om loin, cikziatna le dipkuatna tawh kidim ka nisim nuntakna uh hi a. Himah le Topa, na tate Topa Pasian nong ompih a, na biakbuk sungah nong ompihna nong kilatsak zel manin zong na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Topa, nangmah tawh kizop khak ka hampha lua uh hi. Nangmah kong theih khak Topa ka hampha lua uh hi. Aw ka innkuan uh a dingin Topa nangmah na hoih tawntung hi Topa aw. Aw halleluiah, pawlpi a ding Topa nangmah na hoih tawntung hi. Aw halleluiah, thanemin ka om laitakun thahatna nong pia a. Aw Topa, lametna bei-in ka om laitakun lametna thak nong pia a. Aw halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Topa Pasian, na mi siangthote Topa khatvei hong nosuahsak kik in. Zing ciangah biakpiakna ahi zongin mai nipi ah Topa Pentecost Day ci-in Topa ni thupi ni ah Topa pawlpi in Topa ka ngak uh ahi. A lamdang takin na khanlawhna tawh kithuahpih in Topa. Aw Myanmar Evangelism Conference in Topa Tulsa, Topa tu laitakin. Aw halleluiah, na tate nuntakna, vaihawmna, geelna, phatna, biakpiakna le na mi siangthote kipumkhatna le nosuahna thakin Topa hong tungsak inla. Aw halleluiah, amen. Topa, na mi siangthote mun tuam gam tuam a omte zong Topa, aw halleluiah, amen. Aw nangma thugente, na missionary-te, nangma nasem mite Topa, a thakin Topa thupha hong piaksak in, sathau hong nilhsak in aw Jesu. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Aw halleluiah Topa aw, halleluiah, amen. Na minthanna ding Topa nangmah le nangmah hong kipahtawi inla aw. Aw na gam zeina ding Topa na gam hong kek kik in. Halleluiah Topa Pasian, tuni takin Topa i a pilemte i makaihna tawh, aw hun nuam takin Topa nong zangsak a, aw kha khat ah khatvei ahih mah bangin Topa, aw halleluiah, PLM makaite ahi zongin nupi khempeuhte, aw Topa hih hun bawlna hangin a diakdiakin nupi sungah khanlawhna, nupite thahatna nong kilatna hong suaksak inla. Aw Topa khangno hunah zong khangnote thahatna kilatna suaksak inla. A diakdiakin Topa pawlpi a lamdang taka nong nosuahsakna, biakpiakna Topa hong suaksak ta in. Halleluiah Topa, ka lung uh dam hi Topa, tuni a ka zak mahmah ung Topa. Mosi na khut sungah bang om hiam na ci a Topa. Aw a om lo bangmah nong kal kei a, a om sunsun. Aw Topa kipiakkhiatna tungtawn na sem zel, na sem nuam zel Topa na min kong pahtawi uh hi. Aw Topa, halleluiah, ka nuntakna vuah innkuan sung, vuah pawlpi sungah a om khat peuhpeuh tungtawnin, kipiakkhiat nopna lungsim khat peuhpeuh tungtawnin, aw nangmah nasepna hong kilangsak zel na min na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw na tate hih pan ka ciah ding uh, inn lam ka zuat uh ciangin, aw cidam takin Topa ciah in, zing ciang nangmah nipi khuavak phate zang kik a Topa nangmah hoihnate a mu kik in thupha hong pia in ci-in Jesu Khrist nangmah min tawh thu kong ngen uh hi. Amen.